Mark a tumpi 8. Jesuh in mi 4000 rawl a dar. Cuih hnu rei lo te ah mi tampi an pumkhawm awk lala, mipi rawl ei ding an nei lo tikah Jesuh in a dungthluntu pawl kha a ko ih, "Himi pawl hi ni thum sung ka hnenah an um zo ih atu ei ding zianghman an nei nawn lo. Ka zaang an fah zet a si. Rawl zianghman ei lo ih ka tlungter a si ahcun, hrekkhat cu lamhlapi feh ding an si ruangah lamzin ah an ṭam sawn ding a si," tiah a ti. A dungthluntu pawl cun, "Hi bangtuk ramṭhing ah hin zo in so milai hi zat hrangah rawl cu a hawl thei ding?" tiah an ti. Jesuh in, "Sanghlom ziangzat nan nei?" tiah a sut. Annih in, "Hlom sarih," tiah an ti. Jesuh in misenpi cu lei parah to dingin thu a pek. Cule sanghlom sarih cu a lak ih Pathian hnenah lungawi thu a sim hnuah a phel ih mipi zem dingah dungthluntu pawl a pek. A dungthluntu pawl cun an zem. Nga fatete khal malte lai an nei. Jesuh in Pathian hnenah lungawi thu a sim hnuah nga khal zem dingin a dungthluntu pawl a fial. An zaten an ei ih an khop zet. Minung cu 4000 tluk an si. Cule a hleimi kha dungthluntu pawl in an sar ih bawm sarih a ti. Jesuh in mipi pawl cu a tlungter ih hmakhatte ah lawng sungah a dungthluntu pawl thawn an lut ih Dalmanuta peng ah an feh. Mangbangza tuah an fial. Farasi mi hrekkhat pawl Jesuh hnenah an ra ih thu an el aw. Jesuh ih sual hawl an duh ruangah Pathian hrilmi na si le si lo langter hnakah mangbangza tuah hnik, tiah an ti. Jesuh cu lungkim lo zetin a hrung ih, "Ziangah so tuihsan minung pawl in mangbangza tuah in fial? Thungai in ka lo sim, cubangtuk mangbangza cu tuihsan minung hnenah pek a si lo ding," tiah a ti. A fehsan ih lawng sung ih a lut hnuah tili khatlam ral ah a feh. Farasi le Herod ih thilnu. Dungthluntu pawl in sangkeng an hngilh ih lawng sungah sanghlom khat lawng a um. Jesuh in an hnenah, "Farasi mi le Herod ih thilnu kha ralring uh," tiah a sim. Annih in, "Sang kan nei lo ruangah a si hiti in in ti," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cumi cu Jesuh in a thei ih an hnenah, "Sang nan nei lo thu cu ziangah so nan rel rero? Nan theih thei hrih lo maw? Cutlukin maw nan ruat ban lo? Mit nan nei si, nan hmu thei lo maw? Hna nan nei si, nan thei thei lo maw? Mi 5000 hrangih sanghlom nga ka phel kha nan cing nawn lo maw? A hlanmi sangbawm ziangzat so nan sar kha?" a ti. Annih in, "Bawm 12," tiah an ti. Jesuh in, "Cuih minung 4000 hrangah sanghlom sarih ka phel tikah a hleimi bawm ziangzat so nan sar kha?" tiah a sut. Annih in, "Bawm sarih," tiah an ti. Jesuh in, "Cuih hnu khalah nan thei thei hrih lo maw?" tiah a ti hai. Bethsaida ah mitcawpa a damter. Bethsaida khua an thleng ih cutawkah mitcawpa pakhat Jesuh hnenah an rak hruai ih Jesuh ih tham dingin an dil. Jesuh in mitcawpa cu a kut in a hruai ih hnarpaw ah a fehpi. A mit a cil a vung phui hnuah a par a kut a suang ih, "Ziangtel na hmu thei maw?" tiah a sut. Mitcawpa cu vantau in khua a hung zoh ih, "A si, mit ka hmu thei. Asinain thingkung feh rero vek a bang," tiah a ti. Jesuh in cupa ih mit ah cun a kut a suah lala. Mitcawpa cun napi in khua a hung zoh ih a mit cu a vang ngah ruangah ziang hmuahhmuah fiang tein a hmu thei. Jesuh in inn ah a tlungter ih, "Khuasung ah va lut nawn hlah," tiah a ti. Piter ih phuahsuaknak. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Caesarea Philippi kiang khuate pawl tlawng dingah an feh. Lamzin ah a dungthluntu pawl cu, "Mi in zo in ti so, in sim hnik uh," tiah a sut. Annih in, "Mi hrekkhat in baptisma petu Johan a si, an lo ti. Mi hrekkhat in Elijah a si, an lo ti. Midang in profet pakhatkhat a si, an lo ti," tiah an ti. Jesuh in, "Nannih in teh zo in ti so?" tiah a sut. Piter in, "Nang cu Messiah na si," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Cuih thu cu zohman va sim hlah uh," tiah a tiam. Jesuh in a thi ding thu a sim. Cule Jesuh in a dungthluntu pawl a zirh ih, Milai Fapa cu tuarnak nasa zet a tong ding ih, upa pawl, puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in an hnong ding, an that ding, asinain ni thum sung hnuah a tho sal ding, tiah a ti. Cuih thu cu an hnenah fiang zet tein a sim. Curuangah Piter in Jesuh cu a dang deuh ah a pialpi ih a mawhthluk. Sikhalsehla Jesuh cu a her ih a dungthluntu pawl zoh phah in Piter cu, "Satan, ka hnen ihsin tlan aw. Na ruah dan hi Pathian hnen ihsin rami a si lo, milai hnen ihsin rami a si," tiah a kawk. Cule Jesuh in mipi le a dungthluntu pawl cu a hnenah a ko ih, "Zokhal keimah i thlun duhtu cun anmah ih duhnak tanta sehla, an thinglamtah pu in i thlun seh. Ziangahtile zokhal amah ih nunnak hum a duhtu cu an nunnak a sung ding. Asinain keimah ih hrang le Thuthang ṭha ruangah a nunnak a liamtu cu a nunnak a hum ngah ding a si. Mi pakhat in leilung pumpuluk co hman sehla amah ih nunnak a sung ahcun ziangso a ṭhathnem? Zianghman a ṭhathnem lo. A nunnak kha zianghman in a lei thei sal nawn lo ding. Tuihsan Pathian zianghman ih siar lo san, hi san ṭha lo ah hin mi pakhatkhat in keimah siseh, ka thuzirhmi siseh, a zahpi ahcun Milai Fapa in a Pa ih sunlawinak le vancung mithiang pawl thawn a rat tikah a zahpi ve ding, tiah a ti. Mark a tumpi 8.